ja inspiratsioon üks on ka Freudi teooria, kus me mäletame mingeid asju oma lapsepõlves hästi ideaalsetena. Ja tegelikult nad päris nii võib-olla ei olnud, et see meie psühholoogia kuidagi idealiseerib neid, et see ongi selline inimpsühholoogia väikene mõtte painutus. Ja samas on need tööd saanud ka inspiratsiooni 16. sajandi maalidest Van Eygilt ja Hieronymus Boschilt. Nii et tere tulemast ja esimene näitus on avatud. Hurraa! Aga kes on teine autor? Teine autor hetkel on meil siin astraalselt ja füüsiliselt kohale viibi Kersti Kant. Aga kas ta kunagi on siin viibinud? Tunnistatakse. Sellele näitusele tuleb jätku avamine 14. Jah. Et, siis on, kuna üks autoritest viidib hetkel välismaal, ta saabub 14. Just, et siis teise kunstnikuga on võimalik kohtuda 14. siin. Aga temalt on maalid või? Mõlematelt on maalid, aga minge vaadake näitusel, on täitsa kaks erinevat käekirja. Ja juhuslikult, kuna tegu on aiaga, siis võibolla on seal mõned aiasaadused, mis tekitavad teise kisusid. Banaani aed näiteks. Tutu kunstnikule selline tellimus, et võibolla meie üldise atmosfääri hüvanguks võiks sinul volüümi juurde keerata. Kui sa oskad. Aga üks ei oska. Siin on volüüm nupp. Sest inimene on loodus. Ma eelmine aasta tegin festivali teemaga Inimene on inimesele hund. Ja see aasta mõtlesin, et lähen veel sügavamale. Inimene on ja loom on üks ja sama. Ja nii ongi. Sa oled peaaegu nagu Mark Soos. Atop on, jah. Ja siin on erinevad teostel päris põnevaid lugusid, mida on hea kuulata. Et eks me siis kas siis natukes aja pärast või siis jooksvalt jagame. Sa võid näiteks rääkida sellest väga rääbakas nirgist. Või kus see härra Visnap autor on. Ja. Kas sa tahad öelda, miks sul siukesed postkaardid on? Miks sa nii kole, et ta pildi siia näitusele tõid? See on kole teema! Nii, palun kõigile siis ka mälestus postkaardid sellest ilusast, toredast sündmusest. Nimelt lugu oli niimoodi, et Taavega siis läksime, sõitsime Saaremaal ringi, läksime Pihtlasse õlut tooma. Ja teie ääres vaatame, on mingisugune tegelane kuidagi jäänud auto alla. Jätsime auto seisma, palun. Ja siis avastasime, et see on piinlik, et me ise sõitsime ka autoga. Jaa, aga selles mõttes see teos tegelane, nimelt kui me räägime loomadest, siis inimene tapab tahtmatult meeletu ulva loomi. Tegelikult ei saa öelda, et tahtmatult. No jaa. Jaa. Kogemata oma tegevuse läbi. Jaa. Ühesõnaga, kui me Taavega seda ilusat surnud looma vaatasime, siis me mõtisklesime elu üle. Ja selle töö nimigi ongi mõtisklused elu üle, suur inimene ja väike loom. Et see solgudes on siis suur inimene on Taave minu jaoks. Ja... Tegemist on muide kõige väiksema kiskijaga. Kõige väiksema. Maailmas. Kõige väiksema. Maailmas või? Ja maailmas. Ja. Inimesel ei tohiks tegelikult kahju teha mitte kopika eest ka. Just. Uksed rohmin astud edasi. Ja jätke mõttes endale, saake sõbrale sünnipäevaks. Et kaarti võite saata kellegi sõbrale. Sõbrale astud sünnipäevaks, siit kaarti tagasi. Järgmine aasta ta enam ei ole sõber. Aadress on Vanal Kalavaja 46. Sõbrad ongi siin, kus ma saan. Aga tõesti ma ei hakkanud maalima ega midagi graafikat tegema. Ma mõtlesin, et see dialoog inimese ja looma vahel on kõige parem.
suure pärast . kusjuures ma pildistasin selle oma fotoaparaadi , selle telefoniga . mis Marti su telefon on ? ei ütle . kuidas seletada kunsti surnud nirgiga koos ? tulge koridorist , tulge edasi , siin on ruumi küll . nii . kuul . minul ei olegi rohkem midagi . aitäh , Jaak . Karto , miks sul siuksed imelikud asjad seinas on ? kus see viia on ? mina , Mari Karto . mina tegin ka üle hulga aja kunsti . kuna see teema inspireeris ja hiljuti jagati sotsiaalmeedias minu endise kolleegi ja mitte just minu lemmikinimese Rain Kooli artiklit sellest , kuidas lemmikloomad on väga halvad ja kahjulikud keskkonnale . ja ma olen sellega täiesti nõus . ma võtsin siis ja dokumenteerisin nädala jooksul , mida need kaks tüüpi ära söövad . see on nagu ilmamees . ja siis sinna ülesse tegin mõned pildid , et kes need siis on , keda nad söövad , et kuna tegemist ei ole taimetoidumiste loomadega . ja siis osa kraami , mis ma ostan , seda nad lihtsalt ei taha , et noh , pärast näitust , kes tahab , võib endale võtta . ta kusagil kirre . aga ma tahtsin öelda seda , et kuigi kassipidamine on väga keskkonnaohtlik tegevus , siis mina ei kavatse oma eluaja jooksul sellest loobuda . aitäh . me täname , me täname . nüüd kaks . aga tegemist on toiduahelaga . siis seda dokumenteerida raske on . rääkides kassidest , Ulvi . ei, istu. Mida kuradit ? jaa , palun . palun vastagi nagu . räägi . mis siin toimub ? konfessioon toimub . olulised . tähtsuse järjekorras . Ladies first . aga mis seal , tal on mingi põletikuline punt . naba vist , naba . või oled ära kastreerinud ? ära jama , ise ei või teha . no Stambergi veel ei ole . korra nagu nägin . aga kas Stamberg ? kas päevakangelane oma videost võiks rääkida veidikene ? kuule , jah  miks me üldse siin nagu märtsi alguses kokku saame , kas sul on mingi seos ? minu ? jah , on küll . mind kutsuti ka osa võtma ja mulle meeldib see üritus . kahju , et sa tulid . see on hästi lahe üritus ja see on järjekorra numbriga 19 . ma saan 3 päeva pärast 46-aastaseks ja 4 ja 6 teevad kokku 10 ja 19 1 ja 9 teevad ka kokku 10 numeroloogia ja kõik on seotud omavahel . 2 ja 8 ka . jah , 2 ja 8 . kõik on ju , tüübe igal juhul . ja absoluutselt kõik toimib ja kõik on hästi . tahtsin tegelikult selle ürituse see aasta ära jätta , aga ei lastud ja . Pole mõtet . tore on . jõuab , jõuab . ja noh , jätame siis ära järgmise aasta . oota , me järgmine aasta peame loomaaias . just . see on tõsi . sinna ei lubata . personaalse kuuri , siis kindlasti . piknikuplatsil loomaaias . siin loes on veel 3 autorit . ma täiendan Taavet , et kes seda teab pikemalt , siis kunagi , kui ta oli vist 34-aastane . Ja oli ta käinud mingi kuna tema mustlase juures , mustlane tuli tema juurde ennustada , et kas 36 või 40-selt saab ta umbrikkaks ja mida hakkas Taavi tegema ? ta hakkas sünnipäeva pidama 3 korda aastas . oli see , oli 2 korda küll , aga
No, kolmandatse jõulud. Väike liialt ajakirjandus, liialt juba. 9. september oli ka mul. Ennustus läks täide. Sa said ju selle... Palju sa saad? 4 miljardit. Palju sa vaja? Kõlb. Aga sellest videost siis... nii palju, et... Kas te teadsite, kellena töötas Krokodil Keeno? Teame. Tema töötas loomaaias krokodillina. Aga kellena töötas otsataja? Mandariin. Ei, see oli... Fanta Voskar. Fanta Voskar. Ta oli pagulane. Ta oli pagulane. Aga kui ta juba sai kodakotsuse, siis ta töötas Antiidi äris. Päriselt? Ja Ahla kaunistus. On ikka tüüd. Aga potsataja kohti meil nii palju, et Eesti keeles on normaalne. Aga venekeeles on Tšibuloška. Aga kes oli potsataja ei saa? Tšebuis mingi. Tšebuur. Tšebuur. Kes see? Tšibuloška. No mitte midagi. Tšibuloška. Tšebuur. Aitäh, dramatilise selituse. Arvatakse, et ta tuli Aafrikast. Ema oli suvaline. Jah, kaiuks liik on täpsustamata. Ta on nagu mingi ahvi ja ma ei tea. Nagu sipsik, vaata. Sellega oli ka probleem, et mis soovata. Sipsiku tegi Anu Venn. Jaa, aga... See oma kätta. Mina ei tea sipsikus midagi. Sugu ega liiki. Sipsik on nokku. Kuule, siin ei suitsa, ta läheb välja. Aa, õige, jah. Ta läheb välja. Oi, oi. Läheb välja. Nüüd läheb välja. Ja... Võta suitsa kaasa, ma lausin. Lähme näitusega äkki järgmiste saali. Siin ruumis on veel kolm autori. Ole, võta kaasa. Pagan. Otsi saad siis läbi ja võta... Sven Veerit Stamberg käis korra siin. Tema on siukse grupeeringu nagu vedelik, mis on veel vanem kui meie kommuun. Kui leib? Ei, leib on siiski natuke vanem. Aga mitte palju. Ja tema on selle grupeeringu põhi... Gangsta. Sõna ei tule meelde... Füüre. Mafioosa. Piltide kleppi. Peakunstist. Kollaasimeister. Ahaa. Ta on geniaalne kollaasimeister. Ja... Ta on... siis... väga musikaalne kassi läbi. Jee. Sattunud... nautima kuulsate muudikute tegelikult. Ja muidugi Mari Preekup on meil. Jah, tõepoolest ka mina. Ja seal te võite näha minu igatsust mu koera järgi, kes kahjuks lahkus 14 ja poole aasta vanuselt mao näärme riknemise tõttu. Bokser sette. Ise saad bokser. Bokser, tiiger, bokser ja kolli. Kolli. Noble teete. Mis liiki madu ta rikkunes? Maunääre. Ja ärge palun külalisedena toidke võõrast inimeste koeri. Te ei tea, mida see võib nagu tekitada. Võibolla tema oleks olnud üks nendest koertest, kes oleks elanud 20. juubelini muidu. Ja aitäh selle info omastamise eest. Ja siin meil ka on sellise natukene võibolla uhke, et ma oma nime sildi sinna kleepisin. Et siin on portreteeritud ansambli kuldaleed karud liikmeid. Et kunagi sellise näituse Eesti Kunstiakadeemias korraldasid
ja juhtus siis nii, et ka mind kutsuti osalema ja mulle ei tulnud paremat mõtet, kui et pärnad olukorda, kus ma harjutasin näomaskide võtmist, mis mul väga hästi õnnestunud. Siis nad võtsid natukene üle selle minu käes, et lõpuks terve kursus neid tegi. Villem siin tegelikult on oma DNA-ga, ta kulmud on päris. Ja jäid sinna. Õppisime sellest kogemusest palju. Ja et väärtustame neid töid. Juuksed on pärit Narva juuksuri salongist. Tuleb välja, et kui te käite potsi maha lõikamas, siis mõned juuksurid panevad need kõrvale. Ja ühel hetkel oli tal neid nii palju, et ta otsustas, et ta annab mulle ka kotitäie. Mul on veel päris palju patsi alles. Ja ühtlasi on abi selja taga ühed postkaardid, kus on näha erakordne situatsioon, kus Iraani Eesti-Soome kunstnik Peter Azavi toidab lutipudelist lambad alla ja kes seda veel teeb? Kui mitte see, kelle nimi mul meelde ei tule, aga see, kes on see hertsoginna seal Windsoris on ju, see, kes kunagi kuningannaks saab on ju. Ei saa. Noh, et mõtelge, milline kooslus. Ja et võib ka võtta samamoodi nagu visnapiltki siit mälestuseks sellise erakordse võõrõiguslikkuse sündma. Et see kõik, aga võib-olla saab pita. Peter Azavi võib samamoodi esimeseks leediks saada. Ja samas me võime liikuda edasi. Siin on üks Hanna Arkes. Kas sa tahad äkki mulle korraks siia mulle rääkida, mis seal tahnes näha on? Teaduse pealkiri on siis Human Instinct, inimenes instinkt, saab siis vaadata. Rohkem... Mina ütleks juurde selle, et kõik peale selle muti on päris. Päris elu. Miks see mut päris elu ei ole? Aga seal on... Ma olen näinud seda mut ikkagi võelutamast. Mut on tehtud spetsiaalselt osutamaks päris elu. Ja siis järgmisele asjale ma tutvustan meie tehnilist probleemi. Hanna Arkise teose vastas on kustunud televiisor, mille peal on teemede mäng. We'll be right back.
Yeah.
Thank you.